Lamdon kachetok song throk atum chingrum pen Karbi Ex Revolutionary United Forum pu asong mahang kepathek. Tomon arve kethe ahut hem rit kanohokdun ahemtun aphan VDC Chairman Sarkoi Rongphar kerap kepaledam. Ningkan hini a-oso Serlibon Kropi aphan keso kachelangji aphan api apo atum pen KAAC aphan kachiningri. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Monsam alamdon kachetok ning kangsamse atum prapjin pen kachesong ington nangpo. Kali pulote mo kopine soluk sodak dokok pulote alanglitum amethang amatsi adai che-en nangji pusi KERUF kongchunbang Vin Bey pachinipon. Diphu Lorulangso Rangsina Sarpo Auditorium Hall along lamdon kachetok song throk atum pherangke amei kepha padoponsi Karbi Ex Revolutionary United Forum mate thihek pen KERUF pu asong mahang kapathek aphuthak pherangke atum aphan pachiniponsi bangso KERUF along arpu kachepekpon ateng ke P Dili aphan meiphu, Songbijit Ingti Kathar pen Wellesley Terang atum aphan dunmeiphu, Vin Bey aphan kongchunbang, Godwinson Kro pen Nikunjo Kathar atum aphan rapchunbang, Rijak Dera, Kongkat Teron, Thong Teron lapen Rupsing Ingti atum aphan lamjai sarpo, Ran Rongpi aphan dihin rimbang arpu pekponsi kaprek kaprek atum aphan ason ason arpu pekponlo. KERUF ameiphu P Dili kaningje ateng ke bangso asong mahang kepathekpon ke monsam alamdon along kedo-an angkung mesen pen kepachunpon thek pameji lapen Karbi Anglong arat do-an atum aphan kachingthur amo anparta armu okso kedo-an atum aphan mesen pen kelangpon thekji aphansi labangso asong mahang pathekponlo pusi ningjepon. Arlo penang asong atum ning kangsamse kachepaklang do, lapen penang asong atum accord alamthe pen ajok ba lamdon lamthe pen ajok kapapanghu kethanpon do. Halabangso aphuthak lamklar kachipi mate penang alamthe nelitum ahin pen rat athengno kevanji do, lasi labangso aphuthak kapaklar lapen labangso aphuthak kachethan thu alamthe labangso amei si do, pini lamthe kapangdak mate lamklar kachipi amei nelitum labangso amei kepha. Lasi choro parpiklo bangso amei kevangpon. Lapen kevangjilang arni la song throk, Dili asong song throk atum abarim amei methang methang asong atum ke doreppo. KLF Welfare Society mate abarim amei dopo, lason dapsi UPLA, PDCK lapen KPLT, la song throk atum seme abarim amei bang methang methang asong atum ke doreppo. Mate la song throk angbong Risingkot asong song throk abarim atum kachingrum isi aklam doji, halabangso aklam amen ke lason helo. Song throk Risingkot asong atum kachingrum aklam amen. Lake lahelo, Karbi Ex Revolution. Lason thakthaksi ongdung kethek kere kachekrong atum social media pen pherangke atum along pen kachesorsar metheng tom otkrai pen kachesong abangke ington nangpo pusi kongchunbang Vin Bey pen ningjepon. Lang pote unver neli pu abang. Lasi ington nangpo, neli pini sodak pen pachini kangtung ke pini pen amat Facebook along ke post ington noi, pini pen amat lahai mai meeting lahai, pilo po metheng tom opposition ka lahai pini ington ington noi neli pu abang. Aro law and order aphan kachoningri kangtung ke lahelo je, lahai hui kapado ke, suluk soda kapado aphanlo, lake Karbi akhei angbong kapachar hui aphanlo, lasi prapjin pen lahai hui along abangke permission pipedet nangji. Non Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhei aphan kachoningri kangtung ke lahailo je, latum aphan lahai hui keklem along permission pipedet nangji, order pipedet nangji, DC akhei aphan ta, SP akhei aphan ta, lapen Chief Minister Himanta Biswa Sarma sir akhei aphan ta neli kachoningri ke lahailo. Kedamtang song throk atum monsam lamdon chetokdet pen Karbi Anglong angkang prekjam havar along APHLC atum metheng tom pen armu chejengponsi ning kangsamse chepaklangponlo. Lapen hamphang asong, song 24 sose asong, KSA, Samson Teron aro atum ta laso alamdon aphuthak ning kangsamse chepaklangsi kachesong asai dengpon. Lasi prapjin pen ingtonpon nangpo, kali pulote mo soluk sodak dokok pulote alanglitum amatsi adai che-en nangji. Lapen laso alamdon pen social media along ketoktap pen inghan kangther kachevartap tera chetongsar pen chingki chethanji aphansi pherangke amei along pen Bey asangho pachinipon. News report, Longsodar Engti, Karbi Anglong Live. Barilong arong along song throk risim ke-ot asong atum aphan karcho asai kedengpon. Labangso alamdon pen ajok kevangjilang arni Karbi Anglong alongri along kachingthur dodunpo pu aning kachethe kedodun ajoksi karcho asai kedengpon pusi rat atum pachinipon. Kedamtang Chiti niphai 27 arni lakha 11 Langpher constituency angkang Barilong arong along rong nerkep arat atum chingrumsi kedamtang Chiti niphai 4 arni risim kangtang ke-ot song throk lapen Bharat Sorkar angbong monsam alamdon kachetok kemesen lapen ning kangsam thekdun longsi alanglitum ahavar arlo kedo asong japo atum aphan karcho amei padopon. Mei along UPLA asong akongchunbang Longki Bey pen chenglok prekjam asong along asong japo rong asar kethe keding lapen UPLA, KPLT lapen KLNLF asong atum pangrumpet bang 500 asong ja atum aphan bang 100 sose arat atum chetongdunsi karcho padoponlo. Barilong arong along rong phli arat atum chingrum pen song throk risim kangtang ke-ot asong atum aphan manpeng pen karcho asai kedengpon lake kedamtang Chiti niphai 4 arni song throk risim ke-ot asong lapen Bharat Sorkar angbong monsam alamdon kachetok along ning kangsam lapen ning kachethe kedo anparta labangso alamdon pen ajok kevangjilang arni Karbi Anglong alongri along ansose chingthurdun thekpo pu aning kachethedun ajoksi karcho asai kedengpon pusi ke-ongdung arat atum mei along pangdakpon. Ye dak Barilong ahavar mate dak Barilong Police Station under kapuri an dak rong 39 le do. Lasi laso kadokave arat pensi pini nelitum kedamtang Chiti 4, 2021 labangso arni Delhi along si accord kachetok asong throk atum aphan pini alanglitum kadokave labangso accord mesenlo pu nangkacherap nangkachetudun pen chenglok ongdung apor pu nangkachetudun ajoine si pini alanglitum sitame labangso accord aphan mesenlo pu alanglitum angthek nangchepaklangsi kachedon angthek mate rong, so kethak aning arong nangchepisi nelitum asa pini karcho amei padun. Labangso ahavar along kedo-an, song kaprek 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 asong a-cadres do, dak KLNLF do, UPLA do, KPLT do, lapen kaprek kaprek la nelitum song throk angbong cadres atum do-an, dak pini kaparcho. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 27 arni adap porphai 4 ra achitim along Duarbagori constituency arlo Kaipholangso ahavar menmen tomon kethepik ajok hem kiru thengpi kebap pen kesung kepho nang penang an dolo. Bangso ahut kesung kephodun ahemtun along MAC Richard Tokbi kapenkhat ateng pen VDC Chairman Sarkoi Rongphar humri damsi kerap pajirdam. Kechung kephang-ok kachekak apor ahut puson tomon arve kethe kevang ajok ke-ongdung thengpi kekrep hem kaheno lapen rihing ame kedak pusonsi kedamtang Chiti niphai 27 arni theklonglo. Lasonsi Duarbagori constituency arlo Kaipholangso ahavar don 12 ahemtun ahem kanahokdun abirta longsi MAC Richard Tokbi alamtoi ateng pen VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Chairman DMC Mongol Sing Terang atum pen kesung kepho arat atum along an humri dam. Bangso kahumri dam ahut tomon arve pen ajok ahem arit kanahokdun nang don 12 ahemtun aphan kerap pajir-ikang. Lapen anparta sorkar pen kerap mate District Disaster Management Authority ahin pen setame kerap kelongji aphan birta paledamlo pusi bangso ahut kesung kepho arat atum aphan than pachini tekang. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Socheng Dhenta constituency keparlo Inglong arlo kedo jasemet Hidiso ahavar mate Sikari Bey arong amekar Joysing Kro pen Kungri Ingtipi asopi akibisi ningkan 2 Serlibon Kropi hem han kitunbom along menmen kesakdam chai ajok akeng amek ahir ingtangrak anlo. Lasi keso kachelangji aphan pura KAAC CEM Tuliram Ronghang along an kesungdet Krohem asor pen kerap kachohang abirta palepon. Socheng Dhenta constituency kaparlo Hidiso ahavar mate Sikari Bey arong amekar Joysing Kro pen Kungri Ingtipi asopi akibisi ningkan 2 Serlibon Kropi kedamtang Chiti niphai 22 arni hem kachotunbom ahan along menmen kesakdam chai ajok akeng chethar laban pinlo. Lapu-an keso angbong setame se kachelangji aphan arideng tangka kavedet ajok nonpu-an ta lapusi pachechak aretlo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Socheng Dhenta ahavar labangso constituency keparlo pon inglong arlo kedo hako Karbi arong alongsi dolo. Ladak abang Hidiso labangso athoi alongsi dolo. Ladak edon hem, Kro hem labangso Hidiso labangso arong amekar Kro Sangho alangtum aserjang mate akibisi Serlibon Kropi lapen akleng abang ta penang an aningkan pen bihek pen sitame amek abang chechar o-e lapen non an chechar che sonsi alangtum abang ke labangso alam kedolo lapen laso so sitame arnisi han chotun bom amat phule longjanglo amat laso so akeng ta neli cameraman aphan paklang pon ingtung, lahelo jo au-so ta. Akeng non abang akeng ta chikedu, lason chikedu lam asonsi nangmandetlo. Nelitum inglong kedo arat atum abang ke methang ahem keduk parpik ajok neli sopi akeng amek aise setame se chelang thekthedetlo. Lapen akeng abang setame nonpu anta amek chechar chelang. Lasi nelitum se kachelangji aphan KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen nangrap iktha pusi choningri dun-iklo. Sunglo. Tumi dik si kipulang laso han jangchui neli han kitun han te henro han kitun ma su jangchuilo. Ke non nelitum si langji aphan ta poisa chelong thekthe. Ajo an chelongle, adap an chelongle, ajo adap ave an chelongle. Nelitum non longle ave phelang ave nelitum non ta ahem keduk. Pilak pen nelitum chelang thejatlo, lasi nanglitum aphan kerap nangchohanglo neli ke. Malo CEM sir aphan. Oh, CEM sir aphan nangrap tha pusi neli choningrilo. Ale laso akleng abang ta pilo amek? Labangso so ta avelo, bihek pen si amek avelo. Amek avelo anke checharim, checharim miti non ta chechar che ajo adap ta pharai rok ajat hena. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Inglong ahavar along so-arlo ajakong kepangtang kringji aphan mathaponsi kedamtang Chiti niphai 27 arni Sarihuti so-arlo chingthur asong aro sengponlo. Pirthe non akai sopinso atum ko-an ma kethek keri la-an sose non so-arlo atum ta kethek keri do. Setame laso angbong so-arlo atum aphan kelangret ajakong pachelong thekthedetji aphan so-arlo atum ta kaprek kaprek so-arlo asong chesengbomlo. Lason thakthaksi Sarihuti ahavar Inglong arlo kedo arat atum jasemet so-arlo atum akai along kelangret kacholangrem pen chenglok kesung kepho pen kachepajok thekji aphan anparta ajat akesung ahin pen setame kachesong kacheharjak thek pameji aphan pura mathaponsi kedamtang Chiti niphai 27 arni Sarihuti Medical Sub Center ahem athengno along so-arlo chingthur asong pu aro sengponlo. Nilip so-arlo chingthur asong Tiripi Amei ahin pen meiphi Milika Kropi, chunbangpi Priya Hansepi lapen bidi sarpi Kakrung Taropi atum kachetongdun bangso asong keseng amei along Sarihuti avaikang bang 500 sose abangphi atum chetongdunsi non akai so-arlo atum aphan kachenek kaholo kelangrem pen chenglok sonsuri akesung pen kosonsi chepajokpon nangjima heihui aphuthak chethan chemun padoponsi Sarihuti along tame so-arlo chingthur asong aro kenangsot pu ajok Mina Teronpi aphan meiphi, Bhonti Rongpharpi aphan dun meiphi, Ranika Rongpharpi aphan chunbangpi lapen Rani Kropi aphan rap chunbangpi arpu pekponsi kadokave bang 500 atum aphan prekjam arpu pekponsi Sarihuti so-arlo chingthur asong aro sengponlo. Ke Nilip so-arlo chingthur asong pulo. Lasi nelitum ke Inglong arlok thepai thereng kedo ladak Sarihuti ahavar along setame Inglong arlok nelitum ke thangta chechinine bonta so-arlo asong ke nahok setame isivet ipengvet do nangji pu ajoinesi nelitum ke ladak Sarihuti arlok along setame rong throk agaonbura, rong throk arong chingrumsi nelitum ke ladak pini so-arlo asong pu ladak ta isi amei nangpedolo. Pini kechengsi lo ma? Pini kechengsi selo nelitum Chokihola Nilip along setame labangso program pedo-etlo. Nangtum along ko-an sengtang ke? Nelitum pini pen longnilo. Longnilo. Te nangtum political wing hoi pensi nangtum keseng ma, mate nangtum personal hoi pensi keseng lo? Kali, lake nelitum ke political ave, lake Congress ave, lake BJP ave, lake SPLC ave, lake nelitum ke so-arlo asong, lake so-arlo chingthur asong. Athe nelitum ke so-arlo atum ke kaiketa aphi dun-un-elo. Mantu pen nelitum aphan so-arlo aphan nangberbomlo. Kaiketa nelitum aphan ke aphrang nangpedam longle. Laso aphrang kedam thekji aphansi nelitum ke ipengvet kaiketa dovek nangji pusi nelitum chesenglo. Pin pen netum dak Sarihuti nimarli pen kadokave aphan same chorolo, netum kachophapon atum sitame lapuson nangthan nangpare tekang pen apot choro parpiklo. Lapen non netum kachepaklangdun ba non netum kacherapdun athe ke Netum inglong aso a-osomar si lapuson akesung ta kepho. Labang laso osomar atum ke thoi asor ke nangphodunde, thoi asor ke thangta dukdunde, sitame non kepho anta inglong asor osomar sai se si pholo latum. Behere kedo pu pen danglok noi itum karjulong hala Surmila Hota kacharli thai kave bang ahem pen inglong aso si hala ta pholo. Lapen non bang hini mumar atum ta inglong asor osomar si pholo, lasi lason athak si netum ta dak inglong nangchinine atum ta do-o khangjang lang, Saruhuti ta rong do ma pu anta nang-arju atum ta dolang. Sitame netum ta la-an sose anglong ta do, sitame netum ta kachingthur ponji, nangkelang ret nangkelang ai kave pen netum aphan sitame so-arlo sitame ahok akangsai sitame kemesen keprapjin. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Karlitang Keshop Terang chikimo amen pen football angdung kiti kapathu along Nahorlangso FC atum 2-1 goal pen chepahai ponsi kehai anong-e chepalongdun. Labangso football kachepate lake Nagaland adui ahoi along kedo Nahorlangso ahavar Dhansing Engleng arong Nahorlangso pathu aklam alongsi Karlitang Keshop Terang chikimo amen pen ningkan kethom pardun ron pen football kapathu biponlo. Labangso a football kachepate kedamtang Chiti niphai 18 arni pen kapathu pangchengponlo. Lapen bangso kachepate along pangrumpet Terang 12 atum chepatedun. Laso angbong pen Nahorlangso FC pen King Chili FC atum kethek kangtang munak ajok angdung kiti angdeng an chepaledunsi kedamtang Chiti niphai 27 arni ke angdung kiti pathuponlo. Angdung kiti kapathupon ahut Nahorlangso FC atum kethek lapen kangtang muchot ajok 2-1 goals pen King Chili FC atum aphan chepahaiponsi kehai anong-e chepalongdunlo. Kehai anong-e Karbi Kurusar Amei, Kurusar Harsing Hanse arideng pensi pajirponlo. Lapen adunthu anong-e lake abarim Diphu Government College Principal Nobin Terang arideng pensi pajirponlo. Nong-e kapajir amei along Nahorlangso LP School Headmaster Hema Ingti lapen penang an arong asar atum pen chenglo ke-ongdung arat atum ta chetongdun rinti. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.